Mana lebih bagus Pancasila sama Al-Quran? Gitu kan? Sekarang saya mau tanya ini semua. Yang berjuang di abad 20 itu Nabi yang mulia Muhammad apa Insinyur Soekarno untuk kemerdekaan? Saya minta jawaban. Silakan siapa yang mau menjawab, berdiri. Jawab pertanyaan ibu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuah syedara beuh, saat nyoe putôh saat nyoe. Teungoh tapeugah video live ka putôh. Pane na ureueng telepon. Nah, jadi putôh. Teungoh lôn peugah haba keu si Sukma haram jadah aneuk PKI Soekarno nyan, ya. Hah? Ka putôh. Jadi, ya, syedara lôn nyan ban ka dihina. Hah? Kiban ka dipeulecehkan Nabi geutanyoe lé si Sukmawati, putri Soekarno, laknatillah penjajah berhala. Kiban ka dipeungejek, kiban ka dihina Nabi geutanyoe. Kiban ka dipeumulia ayah nyang pengkhianat, nyang penjajah. Lôn meudarah that até lagée nyan, nyang lagée nyan su dih nyan aneuk PKI Soekarno nyan. Fucking pu apa takheun nyan, fucking skinny piece shit girl. Lagée nyan su dijak peugah aneuk bajeueng paléh keuloh. Bit-bit, bibit, bibit, bibit Soekarno pengkhianat, penipu bangsa Aceh, pemeras rakyat Aceh. Nyan ban ka dihina syedara meutuwah pakiban. Kiban ureueng droeneuh neutanggapi lagée-lagée nyan. Kiban neutanggapi lé ureueng droeneuh. Tapi meunyoe lôn tanggapi lagée nyan, payah lôn kheun keu aneuk bajeueng Soekarno, aneuk bajeueng putri Soekarno nyan nan, Sukmawati. Nyang kurus kering, badan krepet. Badan babi kurus. Wah, bumoe lôn haram jadah keuloh. Alah, hai syedara lôn, hana lôn tu'oh peugah. Nyan ban-ban ka digeujek Rasul geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantong neupeutoe droeneuh, mantong neupeukong. Mantong na peugah sit lom bansa Aceh, hareuga mati NKRI. Nyan cok ma keuh nyan, ka peukong lom peunjajah Ibu Pertiwi. Di teungku-teungku haram jadah pih meunan cit, galak that. Sambong-sambong, sambong-sambong jaroe gaki peunjajah. Hanco Aceh nyan nan meunyoe hana neudeungoe lôn. Hanco. Kiban dilecehkan, keu Nabi dilecehkan. Na neusadar, na neusadari watée lagée nyan. Watée Abusyik meupép-pép, beungéh neuh keu Abusyik. Watée dihina Nabi neuh, neuseungab. Peugah umat Islam, ilôn i nanggroe kafé di sinoe tinggai ku. Tapi gohlom peunah lôn deungoe ureuëng caci Nabi Muhammad geutanyoe di sinoe i nanggroe kafé nyoe. Gob hana dijak leceh-leceh. Nabi gob, agama gob, agama gob, agama geutanyoe, agama geutanyoe. Keupeue cit na lakum dinukum waliyadin. Nyan tapi meunyoe ka digeujek lagée nyan, Peuduek lakum dinukum waliyadin lé siat ideh lawan. Nyan ka meulanggeh. Nyan ka meulanggeh meunyoe lagée-lagée nyan, nyan ka digeujek that-that beutôi keu Nabi geutanyoe hana yum. Seolah-olah Nabi geutanyoe nyan peue dijak peubandeng deungon ayah jih Soekarno. Nauzubillah min zalik. Di abad peue ayah jih, di abad 20 dipeugah ayah jih ka geubela, peue nyang ka dibela, peue nyang ka dibela. Apa yang Soekarno bela? Apa yang Soekarno belain? Belain negara. Sejak kapan? Sejak kapan Soekarno membelain negara? Sejak kapan Soekarno memperjuangkan negara Indonesia? Kayaknya tidak pernah loh. Ya? Soekarno hanya pandai mengemis sama bangsa Aceh, membohongi rakyat Aceh. Malah dia bangga-banggakan orang tuanya sebagai, oh my God, come on, come on, putri piece shit, putri syaitan Soekarno. Pap lumo lom. Ilôn hana kuat peuduli, bunoe kupeugah haba, ulok kupeugah yo, keu soe yo, keu awak nyan yo, keu peunjajah beurhala laknatillah Indonesia nyan yo, yo ba keunoe. Hana kuturi aneuk-aneuk presiden ilôn meunyoe ka meungamuk. Bunoe kupeugah ulok droe keu ilôn. Bit-bit kurang aja aneuk si Soekarno, bajeueng laknat nyang kurus kering itu, nyang babi, babi apa, babi krepek. Anjing keparat. Alah hai syedara lôn. Hana lôn tu'oh peugah ureueng droeneuh. Ureueng droeneuh di Seuramoe Meukah tinggai disinan di Aceh. Kon keu lôn peue nyang lôn peugah nyan, tapi sangat, sangat menyindirkan, sangat menyakitkan hati, hati ureueng-ureueng Islam. Sangat benci dengan perkataan si babi kurus, anak Soekarno, Sukmawati. Bab, kurang aja, bibi kurang aja. Hom hai syedara meutuah. Cuma nyang lôn jeuet peusampoe nyang keu nyan sagai. Ilôn hana lôn tu'oh peugah. Karena nyan sangat menyindir, sangat menyentuhkan hati Abu Syik meunyoe lagée nyan perkataan di aneuk bajeueng nyan nyan. Hah? Bak diyue jaweueb lom, soe, siapa yang berani menjawab? Berdiri. Peue berdiri? Berdiri ma keuh nyan. Haram jadah keuh lôn. Hom bôh ka jeuet meunyoe meunan syedara lôn, beuh, teurimong geunaséh bri that-that, neupeumaah meunyoe lôn gasa. Neupeumaah, memang hai lôn theun até keu aneuk bajeueng Sukmawati nyang bibit anjing keuparat Soekarno. Dasar PKI. Hana peue sikrek-krek payah lôn peugah haba basa Indonesia cit, supaya beuditeupeue. Beuditeupeue lé Indonesia sigoe, beuditeukan lôn lé Indonesia sigoe sinoe. Nak jeuet lôn bahas babandum. Bah beuditeukan lôn sigoe, karena jih aneuk presiden. Saya tahu dia putri anak presiden, Bapak Insinyur Soekarno, yang menipu rakyat Aceh. Bôh ka jeuet meunyoe meunan syedara lôn, teurimong geunaséh bri that-that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Teurimong geunaséh sigoe teuk.